Rangsali KSA tum karbiang long pen kaprek state along football ke pathudun atumapan karchopon. Ingdeng kep rurang sinasar po karchome ke paman pon. Hempurani hanjang langsu aruatum ke talon misen pen ke pachun. Karbing long life kilang do anarat hansa minilihin pen kardong pajirlu. Non virtang ton pen arjiponitha. Lakhain ko retrok duar baguri MSC constituency angkang Rangsali arong along osomaratum karbiang long pen kapre state along football ke pathudun atumapan karchupon. Muni da kaya long ke education na thu pen kapre sitame ke charlie pon akinang sot. Lason si Rangsali risomaratum education na hin pen kapre na thu mate ke pathu anathu aning ke hang pingajok Ladakh tebok het namuligar refinery limited NRL along si football coaching endun bomlung. Lapen ke pathu anathu ke mesen thek pon long si coach bangphu atum pen bang troxi atumapan kangwai padopon lung. Starwin Hanse, Watson Crow, Akash Lohar, Longri Hanse, Longchari Lekthe, Longsodar Terang Lapen, Risim Terang Atumapan, Under 15, 17 Lapen, 19 along, Ingvai Ponsi, Karbiang Longpen akaprek Asted along Kipadupon. Nonamat Kipathudon Adim Lage, Madhya Pradesh State Game, Delhi Friendly Match, Chandigarh Challenger, Silchar Youth League Lahai along Anke Pathu Padupon Lung. Lasinon Rangsali KSA head branch atum lapen football ke pathudun au somaratum kachethan ponalam the arjupon sina ilutum aprange ilutum Rangsali area pulote munitum kisimana munitum tame Rangsali kunarlo puatum dana karjuta dodo lapen kachini nisi ong lasinon isi bange chorodam lo osomar bhandame chorodam lo nitum lapen hadak central regional committee tum bhansame chorolo alang lutum sami Ladakh nang labang so akes nang ke sengben sami nilutum rong sami kwani osomar tuman sami penangan ge kaching thura dolo lapen kapur hira dolo lapen alang lutum sport hin sami non anabangke pudamlo pulote itum Rangsali Dwarbogori ria ke itum pualang lutum pen mumartum kwana ilitum ledunde pin adimta alang lutum pathudun long lo lapen finance mission lo lasi nilitum bange ninking sam dun piklo lasi un pulote nilitum bange la ansu sesi akerap bange nitum bange bori dun thuko chithan pen non nili pan nili lamkar ju pen nili coaching kali sitame rong grassroot tu kicheng pen no NRL long dun pen non eson chorodam ni non litum arlingo somarsi asam long sitame NRL long sitame ilitum la bangso rong salia rong sor si hadake bangser kep non academy so tum do dalang lasi mo ajai mek ilitum deng pon tu bompo hala ki bitum setame anso se ledun thekpo pobasi la ki bitum atame non ki dun pam chorolo apa ki bitum phasi tame nilitum setame anso se pathek poni phasi bori bonbo lasi non nilitum nang lenangka rumisen la non la singhona mumma dalang tum Goa Mumbai ke damji palam thela angke ni tume si banga kisung na dole tamane har dak me sponsor doge do la song ke dam ke bang bange la tum pri ben hai tame Ladakh ame thang pocket bhange jong het ame Goa Mumbai an lipong de ke kom nai da surini thong anang ka di la sang ke non me somani than lo Mumbai inu ke Goa la song se Goa dami pura sang than lo ni tum ape podo mangke isi tension le angke padun de nang ta aprang manamila son dun bom nilitum arong same nong me wan bom lo ba anso se la bangso akar benglong same nong negawan nong megawan apor bange si choro parpek lo iklo dasan mane nanga support don penaja nang limen ke nilimen ge Starwin Hanse nang men Longri Hanse Watson Crow Longsodar Terang Longchari Lekthe Risim Terang News report Karbing Long Live. Ingdeng kep rurang sinasar po karchome
Prilu Waisong High School Pathua Klamlong Matijong ni phai in kora ke thompen ki pang chengpon Nijang Karbianglong Khironia Dunghet Arong Prilu Waisong High School Pathua Klamlong Indeng Kep Rurang Sina Sarpu Karchu Tiripia me ahin pen chipatir pi ponsi Matijong ni phai in kora ke thompen in kora throk arnian aparman Paklo Tilehor Rurang Sina Sarpu Abuhalong an Kuwe Baida Damsi Chardom Chardi Dampen Hyujume Chohang Dampen Bangso Jaime Chengpon Jaime ka tengke ni pliang bong lun barim lam barim ka chipati padu ponji lapen aning ve wangta lun kan aning ve paman ponji tiripia me phu sinor rong phara hin pen ka doka ve karbiara phan chirap chetu dunji aphan chuning ripon rat ka chetong dun pen lun lam karju dunji aphan chuning ripon thu me phu lapen tirikam ame atum lamthi lapuhan lo Dilitum Rurang Sina Sarpo mate karkli ka phejo amai pen nilitum aningkan wang asom nilitum pini pen nilitum chengpon lo lasi indeng kep Rurang Sina mai pini nilitum dak nilitum Phurang Sina Sarpo ahem pi along nilitum tiri pi amai pen nilitum banta bohot hormai horthai nilitum pini dak nilitum kowe baida nilitum kacipi jir beng arme nilitum pipon ilo lasi kadu kowe Karbianglong arara tum sitame ilitum lun temo ke chanangi aphan mate ilitum porom puthi lun sepi mate uwe gimi atum ta anso se laso alun atomo ekhai emai kopipi alun ke doma ilitum la lun temo ilitum anso se Karbianglong Phurang Sina Sarpo bang pithe huplup minda huplup chu ako bang ethan imum tikang pen non pini ani wirang rang apor nang le apor sitame non ilitum uwe gimi pen chenglok la pen sarmar sarpima riso ejang kleng dun kleng sarpo tum an sitame ilitum Karbianglong adang thibi an sitame ilitum inkling isi pen ilitum lai Phurang Sina Sarpo phan ilitum karkli ka phejo mate lun lam tumo pini pen ke chengpon adimalong nang litum yang si ahok ilitum akhai ilitum alun alam yang si chanangi pulotangte nang litum hala pirlu pathu aklamalong nang litum la news ke kelang atum mate apa je thangalong ke nang litum ke theklong atum an sita nang litum nang lining rungda hala so kacepate adimalong aklamalong nang litum kadu we Karbianglong ra tuman sita me hadawang nang popusi nili tiri piamai nili mai phu pensinatum kadu we phanta chuning Khironi pen mohanteron Karbianglong live Matijong ni phai inkora hini arni hemphu mukrang dorbar hanjang lang suar watum patirpi ponsi hanjang lang sualong hemphu arani ketalon pon Lason si ada por phai ner ke por malom pen hemphu mukrang pen rasinjar na maphan kurusar pen thok jersey vomut vokan tamisen ang thek klanglu aning kan wang son thak pining le thositame hemphu mukrang pen rasinja phan thok jerlo bangso hemphu arani ketalon hanjang lang so langjeng isi rong isi choklem me chodam me avura krem ke saiji aphan lapen ningkana jon me phunje phansi arkli phijolu rong rup ke paklarji aphan pusi hawar ke do kapre ga rong arar tumta cheto dunsi ardo mardi dunlo bangso hempurani ke talona sailong SGB rong asar rupasar sarmar sarthi sarpimar bochepi risoe janglapen kapre ke theki ding aron barim kaching hon ha phisar phusar arni pen chwartli chuphejo hi bom barim atum chetong dunlo kiwang janing kan arkoi chiklo niphai troxi arni diphu rong sopi mihang rong ke thelong aron barim rat chingruma mayalong rat kachetong dun pejia phansitame mayalong chingki chingwai ponlung lapen kiwang janing kan ke thoki jer thu ja phanta mayalong chingki chingwai lo hanjang langso hemphu mukrang dorbar hanjang langso arotum patir pi ponsi hemphu arani katalon misen pen pachun pamelo Balipathar ben projentirang Karbianglong live Chinthong MSC ki parlo rongjang phong Chinthong lem salong matijong ni phai inkora player ni Chinthong lem salong klem bang lapen BOD yang bong phong pli ke chok pen arsik jit ame ki padopon Bangso mai ka chari pon Chinthong lems chairman long sing kro pensi chari pon lo mai ke pha pon lam the Chinthong lems kong chun bang daring han se pensi pangcheng pon lo
bangso ka chingwai pon nang kok lake MSc Abhijit Kro chinthong along ria phan ki dukelak arat hem ka chubuchi a hem tu natum ration card kilong le an atuma phan ration card ki mi non nang ki letang pharo trok ra in koira ki thom an ke chinthong asai hem nang le et lupusi hansia sang ho pen tham pon lasi chinthong MSc Abhijit Kro si ration along amen ke duatum aphan an prabjin pen paron pon popusi chirai pon lo kilong le atum do an se tame prabjin pen kapilong japhan MSc Abhijit Kro aphan kachuning ring padopon Himari Rong Pars report Karding Long live Matijong chiklo ni phaing ko ra hiniar ni khatkhati police station angkang ki parlo ponalong heliamu kereng mu pharoi sira phokep lapen a op home truck an kine ponlong bangso along kachirabdun banghini bang photum police aredeng kachingnang SDPO Bukajan kilangchari ponpen khatkhati police lapen Central Reserve Police Force CRPF atum chilang petpen kiton kilang sai National Highway thongke ba sirkep araya long kedo SBI khatkhati branch along kideng pon boma hut Dimapur na thupen kirang boma bus registration number AS05C4844 aphan pasang bundong bangso hut kiri ka kuru ka sai setame deng ponlo laswa por hut AK hile amu a op ki thom 7.62 mm hile amu kireng mu truck sirkep INSUS hile amu a op ki thom lapen 5.56 mm hile amu kireng mu truck kep an isi atilup along long ponlo bangso jok ki pon kang huvek banghinia tumaphan miap inang ponlo kachingnang check banghinia bang pho tumamen lake gogan bora artain ko ra ki thom nagaw girawamuk samuguri asor lapen topik amet nagaw bheloguri samuguri asor pusi pangthek ponlo kangnang ponchek banghinia tum lapen kinya ponlong arisim an sitame police tum chipari deng ponsi arona tengpen lamhoi pabon ponlo Bokajan penanantirang Karbing Long live Pinya birta ke lapuan si kang ton poniglo kardong